bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 28 di februari. Ami ta Andrew Vrolijk. I ami ta Angie Dirks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, varios sindicato a acudi na Conseho di Minister pa pidi un reunion urgente cu gobierno pa trata e ley di prestatiemanagement. Ademas, Eagle Beach ta ricibi dos reconocimiento hopi special pa e plataforma mas bishita den industria turistico, esta TripAdvisor. Tambe, Comite Olimpico Arubano ta haciendo tur e preparacionnan pa ricibi presidente di Comite Olimpico Internacional, señor Thomas Bach. Y den internacional, White House a duna empleadonan ordo pa kita e plataforma di TikTok for di tur dispositivo mobil. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Awe den oranan di mainta miembronan cu ta representa e diferente sindicatonan aki na Aruba, entre otro SADA, SEPA, SIMAR, spa, FTA y topa, a bai reuni pa entrega un carta na Prome Minister di Aruba den nomber di tur e sindicatonan, pidiendo asina un reunion mas pronto cu ta posibel cu fecha mas tardá djabièrnè awor, tres di mart. Aki ta trata di e ley cu gobierno a introduci prome di januari binti 23 riba prestatiemanagement. Edward Maduro di sindicato SADA ta elabora riba e reunion awe mainta. E petishon di e karta kinanan ta tokante manera bo tur sa e prestatiemanagement ku gobièrnu a introdusí un di yanüari 2023. Manera bo por kòrda ta tin vários reunion ku gobièrnu i tambe ta tin rueda di prensa di sindikatonan unda ku e último reunion ku gobièrnu tabata ta dia 27 di yanüari unda ku nos ta bisa ku desde dia einanan te dia di awe nada konkreto no a tuma lugá di parti di gobièrnu. Apesar ku nos a señalá tur e preokupashonnan pa lokual ta trata e lei kinanan, unda ku nos ta bisa ku e lei kinanan ta devastador pa e trahadó, e ámtenar, irespekto den ki funshon bo ta, bo por ta e ámtenar ku tin e posishon mas haltu den gobièrnu, direkteur, hoofd van dienst, te ku esun ku tin e skal mas abou, pero e ta konta pa tur hende. Anto einan ta kaminda ku nos a bisa ku di nos banda sí nos a keda reuní internamente, bestudeer, palabrá i hasi tur e trabounan nesesario pa nos por mustra gobièrnu ku e lei akinanan ta devastador i ku no tin otro opshon di trèk in e lei akinanan. Manera nos a señalá kaba bia pasá, e lei akinanan ta tin hopi konan ku mester a bin kuné, entre otro e Arbowet, entre otro e ziekteverzuimbeleid, pero tur esakinan ta den lachi wardá ainda. Pero si bo ke bin ku un lei unda ku na manera hopi fásil bo ta bo por yega na kita hende, apesar ku gobièrnu den un karta bisa ku aña 2023 ta bai ta un aña di transishon, pero den e lei esei no ta poni. Ke men dus imaginá bo mañan algu pasa ku gobièrnu kai por ehèmpel òf gobièrnu bin elekshon anto no a bin niun niun ahuste na e lei kinanan, 2023 ta keda konta normalmente pa tur hende. Anto esei ta lokual nos ta Un di e puntonan ku nos ta bisa ku nos ta hopi preokupá kuné. No, e lei akinan no a bai parlamento pasobra e ta un landsbesluit ham, ke men dus e no ta un landsverordening, ke men dus ta ministerraad mes a pas'é. I p'e motibu ei nos ta pidiendo un reunion spoed ku ministerraad pasobra nos ke pa ministerraad haya splikashon i bisa ku nan ta bai trek in. Wak, manera nos a señalá na vários okashon, nos no ta kontra un prestatiemanagement pero e mester ta degelijk hinká den otro. E mester ta algu ku bo por traha kuné, algu ta ku ta bo por aplik'é, pasobra no ta tur dins ta meskó. Ke men dus bo no por yega koe algu trahel anto bo bisa oke bo kiko bai vuri uit den tur dins. Pasobra tur dins tin nan mesun sistema di funshoná, tin dins no tin no tin functiebeschrijvingnan, no tin nada in place. Anto esei ta tur konan ku nos sigui menshoná na gobièrnu. I relashoná ku e desishon ku gobièrnu a tuma resientemente relashoná ku e lei di matrimonio di mesun sekso, esta pa bai kasashon, diferente pastor kristian a yama un konferensia di prensa relashoná ku e tema polémiko aki. Pastor Frank Daal ta reakshoná ariba e desishon i alabes ta indiká ku loke Hof a hasi no ta korekto. Ademas, desde ku e lidernan di religion kristian na Aruba a disidí di bai kontra e lei di matrimonio di mesun sekso, A haya diferente menasanan i tambe na e misanan vários akto di vandalismo a ser kometí. Nos ta yamá pa mantené e kompas di moralidat den e sosiedat aki. Nos ta yamá pa ta e lus i e salu di e tera aki bendishoná ku yama Aruba. Nos ta selebrá e viktoria aki kaminda gobièrnu a tuma e desishon pa bai kasatsi. I nos ke kòrda. Tur hende ku nos akshon di firma tabata kontra di Hof su desishon derepente, den tempunan di Pasku, pa forsa ehekushon di matrimonio di mesun sekso sin Aruba su input. Nos ta bisa ku Hof no por sigui pasa su liña di outoridat bai i disidí pa Aruba kon kos tin ku bai. For di e perspektiva di iglesianan kristian, mester laga Aruba disidí vooral riba asuntunan fundamental ku tin keber ku moralidat i no Hof. Hof no por djis bulldoze nan deseo kontra Aruba su deseo pa ta moral. Si Aruba permití esaki, anto ri mañan, na víspera di un Bièrnè Santu, Hof ta bira pasa lei di abortus, lei di eutanasia, un lei di leerpakket homo y etcetera riba nos y nos yunan y etcetera. Dus nos ta spera cu den Cassatie e eror di Hof aki wordo corigi debidamente. Y nos ta bisa ta basta cu huesnan activista, pasobra claramente e hues aki of e huesnan aki a pasa nan liña. Nos ta mira hopi comentario na info cu iglesia no ta haci nada. Ku iglesia ta kue plaka di hende bai kuné, niun dje kos ei no ta klòp ku bèrdat. Aki aya por ta e kosnan ei ta pasa manera kosnan ta pasa tur kaminda. Ma e gran mayoria di e pastornan ku ta pará mi tras aki nan, unu, no ta haña supsidio di niun gobièrnu. Nos ta konfia Dios pa hasi tur e trabounan ku nos ta hasiendo. Nos ta kontra di abuso di mucha. De echo, nos ta kontra di tur tipo di abuso kontra ser humano. Nos ta kontra hòmbernan ku ta bati muhé. Nos ta kontra di di tur e kosnan ku boso ta kere ku nos no ta kontra di dje. So hopi hende ta bisa, Dikon awor boso a bin habri boso boka grandi? I no! Bosnan ei no sa kiko nos ta hasiendo. E videonan profeshonal ku nan a pone riba Telearuba i otro medionan lo no a kuminsá pa purba trose e moralidat di e pueblo aki i mi mester bisa tambe hungando ku e sentimiento di hendenan. Tur e atakenan ku e iglesia kristian ta hañando di tur banda, ya, nos a wòrdu e hack den nos accountnan di Facebook nèt den temporada aki. A spuit kosnan mahos riba murayanan di iglesia. Yen di otro kosnan mas, menasa di morto, diferente kosnan ku a bin ta sosodé despues ku nos a disidí di sali i para pa loke ta moralidat. Parlamentario Miguel Mansur resientemente a reuní ku un pastor kristian. Esaki ta relashoná ku e komunikado di prensa ku e parlamentario a saka durante henter e diskushon di lei di matrimonio di mesun sekso. Den e reunion aki e parlamentario i e pastor a papia riba diferente tópiko. Parlamentario Mansur ta elaborá mas riba e tópikonan aki. E promé punto ku e pastor kristian a trese dilanti ta ku netamente e separashon di religion òf misa i estado a sosodé histórikamente pa protehé e misa di interferensia di estado. E nos a diskutí riba e punto aki i mi ta komprondé e e e nesesidat pa misanan por organisá i prediká segun nan deseo sin interferensia di estado. Dus ora mi ta sugerí pa un lider religioso wòrdu sankshoná òf menasá ku hate speech, esei ta representá un interferensia di estado den operashon di e misa, kual netamente ta violá e separashon di misa òf estado, mirando mi posishon komo un lider polítiko. Dus realmente nos tur dos ta ta di akuerdo ku e separashon di misa i estado ta hopi importante. Nos maya un otro punto di bista. E di dos punto ku el a tres dilanti ta kuma usa e palabra sekta. E mi ke bisa ku e pastor kristian aki a vosiferá ku su persona ni esnan ku ta i otro pastornan kristian i nan siguidornan no ta di akuerdo ku e posishon di esnan ku a sali bin manifestá. I mi a tres dilanti, wèl, e sigur lo ta útil pa nos tin e vosnan òf pa e vosnan tambe resoná. Dus siguramente mi ta kere ku e palabra sekta m'a purba defendé un komunidat marginalisá dor di marginalisá un otro. I esei sigur tabata fout. I tambe finalmente nos a papia riba e supsidionan. E pastor Cristian a trese dilanti ku e úniko dos misanan ku ta risibí supsidio di gobièrnu ta e misa katóliko i misa protestant. Nos ta un partido ku ta para pa igualdat, dus sigur meskos ku mi ta pensa ku e pagadó di belasting òf e 60 mil, mas o ménos 60 mil hendenan ku tin derecho di voto mester tin e derecho pa disidí si nan ta supsidiá misa òf nò. Mi ta kere ta únikamente husto pa e pagadó di belasting si e ta skohe pa supsidiá un misa, ku e ta haña derecho pa skohe su misa. Dus mi ta kere di mesun forma ku Iglesia Katóliko, Iglesia Protestant ta wòrdu supsidiá, e e misanan aki, òf e misanan kristian, otro religionnan, tambe por tin mester tin derecho na e supsidio. Meskos ku personanan ku no ta kere den religion mester tin derecho di opta pa nan no supsidiá organisashonnan religioso. Anke nos tin diferensia di opinion, nos por purba krea brug. Aseptá e divishon i purba biba ku otro ku rèspèt. I finalmente e pastor kristian a laga mi ku un bunita dicho ku ta, Perfect love casts out all fear. Dus amor perfekto ta kore ku tur miedu. I mi ta spera e e palabranan ei por yuda nos biba den mas armonia i pas miéntras nos ta navegá e kambionan sosial divisivo pero sinembargo importante. I kambiando di tema, awe mainta Aruba kompleto a lanta ku e bon notisia ku e plataforma mas renombrá den turismo, esta TripAdvisor a nombra Eagle Beach Aruba komo e di dos beach mas mihor na mundu i e beach number un den region karibense. Pa promé biaha den historia Eagle Beach ta risibí e premio máksimo den Karibe. Den wowo di turistanan i basá riba e komentarionan riba TripAdvisor por dedusí ku e ta un di e lugarnan mas preferí ku nos bishitantenan ta frekuentá. Sin kita foco pa nos localnan un noticia asina aki ta yena nos cu orguyo cu un lugar na Aruba ta keda halto riba un lista popular cu ta wordo mira internacionalmente. E beyesa di Eagle Beach ta inigualabel, un recurso natural cu nos tur como Rubiano mester cuida. Aldrich Werleman cu e detayenan. Esaki ta e promé post di TripAdvisor. I esaki ta e di dos rekonosimentu. Laga nos yam'é un galardon. Nos a warda hopi riba esaki i finalmente e soño a wòrdu kumplí. Eagle Beach rekonosí pa TripAdvisor komo un di e mihor beachnan den Karibe i e di dos mihor beach na mundu. Komentarionan no tabata falta. Hopi ku ta sigui e website aki a komentá, Spectacular! Well deserved! Favorite beach on Aruba! Gorgeous! Wow! What a beach! I hopi mas. Un lugar pa relahá, disfrutá i pasa bon den un dushi atmósfera den e awanan kristalino. Un lugar hopi frekuentá pa turistanan pa motibu ku Eagle Beach ta ofresé aktividatnan manera oportunidat pa landra, snorkel, hasi uso di un ekipo akuátiko, ademas di bon kuminda i un área ku semper ta mustra limpi. Den vários okashon, Aruba Tourism Authority a usa e área aki di Eagle Beach pa e evento di Aruba I Do Vow Renewals, kaminda parehanan ku a partisipá por a bisa sí na otro un biaha mas riba e santo blanco di Eagle Beach. I si tuma Eagle Beach for di e perspectiva di un local, e ta un simbolo di beyesa i encanto, motibo di orguyo i un lugar di bunita memorianan. Hunto cu e turistanan, localnan ta gusta pasa tempo cu famia na Eagle Beach, specialmente ora solo ta baha, caminda e mezcla di e color di shelo ta crea un bista spectacular cu ta bira fuente di inspiracion prome ku yama e dia ayo. E nombramentonan aki ta e kompromiso pa tur rubiano preservá i protehá e rekurso natural aki pa e futuro generashonnan. Eagle Beach ta keda semper e splendor di Aruba. Aldrich Werleman, Telenoticia. I mas aki un rato gobierno ku un proposishon na kompanianan web Elmar Utilities pa buska un manera pa yuda komunidat ku un rebaho den awa i koriente. Ademas seremonia spesial pa konmemorá Dia di Independensia di Repúblika Dominikana. Nos ta bèk mesora keda ku nos. Setar ta la. lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill bacila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Creando conexion. Mi nomber Paloma Osorio. Mi ta presenta e programa Mentalidad Efectivo. Durante e programa aki, nos lo papia di temanan den e area financiero. Di con nos por ta efectivo den e finanzasnan di nos hogar. No perde e primer programa djamars, dia shete di mart, ocho ora y 45 di anochi, aki na Telearuba. Busca e truck di Enfusion, scan e QR code pa bo gana premio cu Stellaris Casino. Scan and win! We up on the road buscando truck di Enfusion. Bira bo na banda wak patras. Scan and win! Move on side of the truck, move on back of the truck. Cu Stellaris y Bingo Aruba. Unda truck, unda truck, unda truck, unda truck. It's a winning experience. Stellaris Casino. It symbolizes exploration by all that dare to dream and work hard to achieve that dream. We hope an inspiration to all future explorers. Cada un di nos tin nos luz propio. Ban usa e luz aki pa ilumina e caminda pa esnan cu ta depende di nos. Tin lugar den universo aki pa nos tur bria nos luz. Nos no mester paga luz di ningun otro hende pa di nos bria mas. Ora mi bira grandi, mi ke bira astronaut. Nada ta imposibel den bida si bo studia duro, sigui bo meta cu determinacion y nunca give up. Ora mi bira grandi, mi ke bira un jefrouw di skol. Aspirá, soña y pensa riba kico bo ke bira y bai p'e. E hende muher Arubiano dia pa dia ta progresando den tur aspecto. Laga nos sigui empoderá otro pa asina, den union y positivismo, nos logra cosnan grandi pa nos pais. Ora mi bira grandi, mi ke bira e prome minister di Aruba. Feliz Dia di Hende Muher na nos tur cu tur dia ta traha duro pa hiba nos famia padilanti y hiba Aruba padilanti. Televidente danki pa keda ku nos. Djamars mainta durante konferensia di prensa Minister di Energia Glenbert Croes a informá komunidat di un solisitut ku su persona hasi na kompanianan estatal web Utilities i Elmar pa bin ku un proposishon pa ku rebaho den prijs di awa i koriente. Minister Croes a indiká ku el a papia di e tema aki kaba ku Minister di Ekonomia Geoffrey Wever i tambe ku otro ministernan durante reunion di Konseho di Minister. Durante konferensia di prensa a duna di konosé lo siguiente. Tambe mi kier a comenta na na henter nos comunidad cu mi a solicita nos companianan utilities, web, Elmar, pa e proposicion pa nos baha prijs di awa y coriente bek, cambiando di tema, y e simanki mi ta bay haya e proposicion, nos ta papia den Conseho di Minister tambe cu mi colega Minister di Economia y tur ministernan den Conseho di Minister, ku nos ta kompartí ku e preokupashon i e nesesidat pa preis di awa i koriente baha bèk. Nos ta realisá ku kisas e redukshon òf manera nos ta tin e tarifanan tempu ku Minister President awor gehedge, gehedge, tempu ku Minister President ta ta Minister di Energia di un forma sumamente eksitoso pa kual tarifanan ta ta hopi abou. P'esei mes m'a pidi nan un proposishon ku ta hasi posibel pa nos baha preis di awa i koriente lo mas posibel, pa nos por komuniká esaki tambe na gremionan komersial i gremionan sindikal, pero na henter nos komunidat. I mi ta wardando e proposishon ei pa nos por hasi un realidat. Nos komunidat, nos pueblo, nos pais, nos sektor ekonómiko, tur hende por tin e kompromiso Di mi como minister di energia cu awa y coriente ta bay baha bek y nos ta bay warda e proposicion di web Elmar Utilities con pa nos por hacié di un forma responsabel pero lo mas pronto posibel pasobra e ta urgente. Loke ta doló den bo kartera ta doló na kas, ta afektá bo yunan, ta afektá bo famia, ta afektá bo hogar, ta doló di tur hende i nos mester trese alivio miéntras ku ta den nos full posibilidat pa trese alivio, kuminsá trese alivio awo riba tereno di tarifa di awa i koriente. I resientemente komunidat dominikano selebrá un fecha signifikante, esta 27 di febrüari. Riba e dia aki ta rekordá e independensia di Repúblika Dominikana i na Aruba a tene un seremonia spesial pa esaki. Patrick Everon tin e detayenan. Riba 27 di febrüari ta konmemorá e independensia di Repúblika Dominikana. Fundashon Dominikana Arubanse Juan Pablo Duarte i e komunidat dominikano a rekordá huntu e dia aki ku un ofrenda floral na e busto di Juan Pablo Duarte, un héroe sigur pa e pais. Presente na e okashon aki tabata José Luis Marte Reyes, ku ta Vice Consul di Repúblika Dominikana, i tambe Luis Eludis Pérez, Consul di Republica Dominicana na Aruba. Riba e djaluna mainta tras di lomba aki, E seremonia ta ta pa konmemorá e 179 aña di independensia di Repúblika Dominikana. Un fecha sigur hopi speshal pa e komunidat dominikano ku a mustra di ta hopi orguyoso di nan pais riba e mainta di konmemorashon aki. Ami ta Patrick Evron pa Telenotisia. Televidente keda ku nos pasobra nos bolbe futuro studiantenan huntu ku nan mayornan a haya un rekorido na Filomena College pa haya sa kiko tur e skol tin di ofresé den estudio avansá. Un djis nos ta bek ku muchu mas notisia. Keda ku nos. Mata, flor y un jardin precioso ta loke ta crea un ambiente di trankilidad y Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 2 ta esun cu ta crea e armonia pa bo jardin cu su vitaminanan correspondiente y e miho gordura cu tin riba mercado. Ey mes na San Nicolas. Bo paz y trankilidad no tin prijs pero dedica na bo matanan, hey, esey si ta drecha bo beis. Pasa cu confiansa na Nijhofstraat 2 San Nicolas, Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Televidente danki pa keda ku nos i resientemente Filomena College tabata tin un open dag pa futuro studiantenan ku lo kier inskribí na e skol. Tambe mayornan a haya oportunidat pa haya sa mas di kiko skol i kiko ta ofresé na e muchanan. Direktora Raquiel Lampe ta elaborá mas riba e open dag aki. Nan ta haya un proef di diferente les. Dus bo ta haya e mayor ta sinta den klas hunto ku nan yunan i nan ta hasi diferente opdracht. Dus ta pa e pa e mayornan por sera konosí ku e skol pa nan wak pa nan mes i pa e muchanan tambe por sinti un tiki kiko ta e eksperiencia di bin un mavo school. Bon, wanneer nos tin lesnan ku ta draai, proeflesjesnan, nos tin di natuur en techniek, nos tin di aardrijkskunde, geschiedenis, wiskunde, papiamento, CKV i tambe ingles i tambe tin un área ku ta duna informashon general na e mayornan i nan por interaktá ku e dosentenan, si nan tin preguntanan tambe ku ku nan kier hasi nos, nan por hasi esaki libremente awe. Nan ta haña informashon tambe di ki dia ta e dia pa inskripshon di e alumno i informashonnan general loke ta regardá nos skol. Wak, awor akinan e ta importante pa e mayor buska, bo sa, mak mee eksperiencia anto kiko nan kier eigenlijk pa nan yu i buska mas tantu informashon ku ta posibel pa asina bo wak, bo sa, si akinan ta e skol ideal pa bo yu. Dus hasi pregunta, e ta hopi importante pa mayornan hasi pregunta i papia ku bo yu tambe, wak kiko bo yu mes kier, kiko ta su planesnan pa futuro, pasobra nos sa ku nan ta hopi yòn ainda, nan ta biniendo di basis, pero ya kaba ta importante pa nan kuminsá pensa den ki richting nan kier bai, dus komo mayor ta hopi importante pa bo hasi esaki, dus papia ku nan, hasi bo pregunta, buska informashon mas tantu ku bo por, pa asina bo por disidí i manda bo yu na e na unda abo ta sinti bo kontentu ku bo yu ta na dje. I anos akinan di mes nos portanan ta habrí pa tantu mayornan i muchanan pa asina nan por skohe nos skol. Bon, si nos tin ku hasi semper e loke nos ta yama e werving, nos ta hasi open dag, nos ta bishita basisskolnan, nos ta papia tokante nos skol pasobra na San Nicolas en general e poblashon ta birando ménos. Anto nos ta wak esaki tambe den e populashon di skol. Bo ta haya ménos muchanan, dus nos ta traha duru ariba e parti aki pa asina mustra kiko tur nos skol tin ku nos ta ofresé. Ya, pa asina ei nos por haya e populashon, e kantidat di muchanan tambe ku nos ta deseá di tin, pa asina nos skol por sigui eksistí. Pasobra nos sa ku si Ménos mucha, poko poko e tin chèns ku den futuro skolnan mester sera. Pero nos tin kuponan na San Nicolas, ke men pa esnan ku ta bia pabou bo ke un skol mas chikito pa bo yu, ku na e atenshon personalisá tambe t'ei, yega serka nos sigur sigur. Nos tin un tim di mas o ménos bintisinko dosente ku ta duna diferente materia i nos tin kuponan habrí ainda. Pero hopi biaha den nos sa ku den aprel ora ku e inschrijvingnan kuminsá serka nos e ta yena hopi lihé. Dus no warda te na último ora si bo ta pensa ainda bo sa, si bo ta duda ainda. E inschrijving ta kuminsá segun mi ta un di aprel anto e ora ei make sure ku bo yu ta parti di nos skolnan. Dus e ta yena hopi lihé. Dus no warda na último ora. Televidente keda ku nos pasobra nos ta bolbe ku nos sekshon internashonal. Nashonnan Uní ta denunsiá ku e violashonnan di derecho humano ainda ta sigui riba e teritorio di Ukrania. Tambe den deporte Komité Olímpiko Arubano ta hasiendo di preparashon pa e yegada di presidente di Komité Olímpiko Internashonal, señor Thomas Bach. Nos ta bèk mesora ku mas notisia. Fabulous Carnival cu Procter and Gamble. Cumpra bo productonan preferi di Ariel, Gillette, Dawn, Gain, Pantene y mas di 30 marca participante y gana un Carnival bonus di 1500 florin cash of shopping sprees di 500 florin. Cumpra dos producto, deposita bo recibo na bo supermercado preferi of WhatsApp e y disfruta di un fabulous Carnival cu marcanan di Procter and Gamble. Pa mas informacion bishita Compra LTD riba Facebook. Fabulous Carnival cu Procter and Gamble. Su promé elekshon. Su promé outo. Su promé diploma. Su promé amor. Su felisidat tambe ta konta. Aruba, ta tempu pa nos para pa igualdat matrimonial. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Televidente danki pa keda ku nos. Djamars atardi dilanti di e oficina situá den Vondelland, Comité Olímpico Arubano a tene un conferencia di prensa. Esaki relacioná cu e delegacion di ehecutivonan deportivo encabesá pa e presidente di Comité Olímpico Internacional, señor Thomas Bach, cu lo ta na Aruba pa un bishita di trabou dianan dies y diesun di mart proximo. Presidente di Comité Olímpico Arubano, Wanda Broeksema, a hiba na palabra awe merdia y ta amplia ariba e bishita importante aki. Awe President Bach, Thomas Bach, di Comité Olimpico Internacional a sali for di Suiza pa asina bishita algun di nos islanan den Caribe. E ta bai bishita shete isla entre 28 di februari y 11 di mart y otro siman, 10 di mart, e lo yega Aruba pa asina bishita Aruba pa dos dia. Ta despues di 35 aña cu un president di Comité Olimpico Internacional lo bishita Aruba. E ultimo biaha tabata na 1988 o den e tempo ey e tabata president Samaranch. Pa Comité Olimpico Arubano e ta un bishita hopi importante. Pasobra nos por mustra president Bach kico nos ta haciendo cu e fondonan cu nos ta haña no solamente di Pan Am Sports, pero tambe di Olympic Solidarity. President Bach no lo ta biahando su so, e ta bay bini cu un delegacion y parti di su delegacion ta meneer Nevin Illich cu ta e presidente di Pan Am Sports y tambe James McLeod cu ta president di Olympic Solidarity, tur dos unda nos ta haña fondonan pa no solamente Comité Olimpico Arubano pero pa nos federacionnan y atletanan. Ta bay ta dos dia hopi extenso, e ta bay yega djabièrnè atardi y nos bay bishita Gobernador, Minister di Deporte y tambe Minister President. Despues ta bay tin un Business Connect unda President Bach por lo topa e business community. E lo bay duna un speech cu bay eigenlijk bay inspira e business community dicon deporte ta asina importante na Aruba, pa Aruba y dicon mester inverti tambe den nos atletanan. Dia 11 di maart nos ta bay inaugura nos oficina cu ta completamente nobo cu nos renchinan y tur loke ta trata loke e e oficina nobo ta bay ofrece no solamente pa nos pero pa e federacionnan, atletanan y Aruba den su totalidad. Señor Nicole Hoevers a sigui elabora mas encuanto e diseño dje edificio y Wanda Broeksema ta extende su invitacion n'e pueblo di Aruba pa asina presenta djasabra 11 di mart na Vondellaan p'e apertura di e edificio nobo di Comite Olimpico Arubano. Esaki ta e kas olímpiko, e kas di deporte di Aruba. I tur hende mester sinti nan mes bon bini pa bin bishitá. E muraya ku tin pintá na banda den Alfred de Mussetstraat ta na enkargo di e artista Paul Wong ku ta hasiendo ful un muraya dediká na deporte. Paden nos ta bai tin un muraya dediká na e pictograms ku ta na enkargo di Robbie Solonier. I nos ta bai tin algun obra di arte na enkargo di Timothy Charles. Osea, arte i deporte ta uniendo den e edifisio aki i esei nos ta kere ta hopi importante. Despues di a inaugurá e evento djasabra mainta, nos ta bai tin un enkuentro ku Komité Olímpiko Arubano, E staf di Comité Olimpico Arubano pa nos conta e bishitantenan cu Wanda a bisa caba ta hendenan sumamente importante pa nos, presidente di IOC, presidente di Pan Am Sports, director di Olympic Solidarity ta bay tende for di nos kico nos a logra, kico ta nos futuro y kico ta e retonan cu nos ta enfrenta semper den nos deporte. Y despues di merdia nos lo bishita Aruba Doet, nos ta bay bishita un proyecto di deporte pa demostra con importante Boluntarionan ta pa deporte y den e caso aki pa drecha un proyecto deportivo. Esey ta riba programa pa e dos dianan aki, ta manera un bishita real chikito, pero sigur sigur pa nos, pa mundo di deporte y si mi bisa pa Comite Olimpico Arubano, obviamente e ta conta pa e binticuater federacionnan deportivo cu ta miembro di COA. Osea, un bishita sumamente importante, nos ta hopi hopi contento cu esaki, un honor grandi pa Aruba, honor grandi pa deporte, honor grandi pa nos tur, pa nos organisacion y mi ta spera di berdad cu pueblo di Aruba lo sa di balora esaki y sa di apoya e organisacion y e hecho cu nos ta bay inaugura e oficina. Ya, por ultimo, mi kier a invita tur e federacionnan, pero pueblo di Aruba tambe, pa bin otro siman djasabra, bin wak kico nos federacionnan ta haci, bin conoce tur e deportenan cu nos tin, pero tambe topa cu President Bach of Neven Illich y tambe e e miembronan di directiva y p'asina bosonan wak kico tur nos Cas Olimpico tin pa ofrece. Na mes momento Secretaria General di Comite Olimpico Arubano, Sra. Nicole Hoevertsz, a hiba palabra caminda e ta labora un poco mas encuanto e bishita di Presidente di IOC, Thomas Bach. Nos ta ekstremadamente orguyoso di e bishita ku ta bai tuma lugá otro siman pa vários motibu. Manera Wanda a bisa nos ta bai bishitá e gobernantenan di nos pais, gobernador, konseho di ministro ta bai haña bishita pa nos konta e ministernan tambe pakiko deporte ta asina importante i pakiko e bishita di e dirigentenan aki ta asina importante. E anochi nos ta bai tin un evento kaminda ku nos ta konektá e mundu di deporte ku e mundu di e mundu empresarial. Djasabra mainta mi ta kere no tin personanan mas orguyoso na Aruba ku Komite Olimpico Arubano ku apertura di e ofisina aki. Esaki shownan ta manera un soño ku a bira realidat despues di hopi hopi aña. A traha hopi duru danki na apoyo finansiero di parti di Komite Olimpico Internashonal, di parti di Pan Am Sports, di parti di Olympic Solidarity, di parti di Fundacion Lotto pa Deporte, di parti di Gobierno di Aruba y naturalmente di parti di Comite Olimpico Arubano mes, e proyecto aki a bira posibel. Y nos ta, mi ta sigur cu bosonan ta pasando dilanti di Vondellaan e edificio aki y mira con bunita e ta kedando. Nos falta ainda algun cos pa completa, pero otro siman e ta bay bira den su gloria completo. Paden tambe nos ta bay tin un muraya di tur e atletanan olimpico, nos ta bay tin un muraya di e weganan anterior caminda bo lo mira potret di nos atletanan, di nos delegacion. E ta un momento hopi special pa mira semper nos delegacion haci nan entrada den e ceremonia di apertura durante weganan olimpico. Nos ta bay tin un camber dedica completamente, un galeria dedica na e uniform deportivo di COA cu ta un elemento asina importante pa nos organisacion. Nos ta bay tin naturalmente un gang dedica na e columna vertebral di nos organisacion cu ta e parti di deporte, e parti tecnico, e parti cu ta apoya e federacionnan y ta duna sosten na nos deportistanan y na nos entrenadornan. Y nos ta bay tin tambe un dos muraya Unu na e estreyanan di awe, dus esunnan ku ta bai logra resultado pa nos pais e aña aki durante e kuater weganan na kual nos ta bai partisipá. I nos ta bai tin tambe un muraya dediká na e futuro di deporte, pasobra esei tambe pa nos ta importante pa nos tin ya kaba e siguiente generashon preparando. Esaki apenas ta fase numer uno di nos edifisio, pasobra e intenshon ta pa una bes ku nos ta kla ku fase uno, nos bai ku apoyo finansiero pa e di dos fase ku ta bai ta un museo olímpiko pa Aruba, kaminda nos ta invitá skolnan pa bin kinan, kaminda nos ta duna charla, kaminda nos ta duna workshops, reunion pa perkurá pa henter Aruba ser rekonosí ku e mundo di deporte i su balor. Den un segmento internashonal, Konseho di Derecho Humano di Nashonnan Uní a hasi un rekordatorio tokante violashonnan di derecho humano ku a sosodé mas ku un aña den teritorio ukraniano. Ademas, tambe tin preokupashon tokante derechonan humano ku a generá e traslado di e promé 2000 prizonero n'e prizon nobo ku ta wòrdu yamá Mega Prizon situá na El Salvador. E Kas Blanko ta pidi pa eliminá e plataforma di TikTok for di tur aparatonan federal. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. El traslado de los primeros 2.000 reos al nuevo penal, ubicado en el municipio de Tecoluca, a 74 kilómetros de la capital salvadoreña, causó distintas reacciones en diferentes sectores del país. Algunos analistas opinan que esta megacárcel no debería ser motivo de orgullo. Para mí no implica una medida de orgullo nacional de decir que tengo la cárcel más grande de América Latina. Al contrario, debería ser una cosa que me diera cierta pena porque demuestra es un fracaso de los gobiernos, no solo de este. En las redes sociales algunas personas celebraron la medida. Las imágenes difundidas por el gobierno muestran las condiciones del traslado de los reos en un fuerte dispositivo de seguridad por tierra y aire. Esta será su nueva casa, donde vivirán por décadas, mezclados, sin poder hacerle más daño a la población. La megacárcel tiene 236 manzanas de extensión y tiene capacidad para contener a 40.000 internos. Dentro de las celdas, los reos tienen camarotes metálicos, sanitarios y una pila con agua regulada desde un control central. Vean a estos criminales. Ya no dan miedo, ¿verdad? Exacto. El régimen de excepción continúa en la actualidad tras haber sido prorrogado por casi un año. El gobierno asegura que con esta medida se ha capturado a más de 65.000 presuntos pandilleros. La Declaración Universal está siendo atacada por todos lados. La invasión rusa de Ucrania ha desencadenado las violaciones de derechos humanos más masivas que estamos viviendo en la actualidad. Ha desatado muerte, destrucción y desplazamiento generalizados. Los ataques contra civiles e infraestructura civil han causado muchas víctimas y un sufrimiento terrible. Así dio inicio el secretario general de la ONU, Antonio Guterres, a la sesión en pleno del Consejo de Derechos Humanos en Ginebra este lunes. Las cifras de víctimas civiles verificadas por mi oficina en Ucrania ponen al descubierto las pérdidas y el sufrimiento que se ha infligido. Yo mismo presencié este sufrimiento cuando visité Ucrania en diciembre. La cifra de víctimas civiles es terrible. Cerca de 18 millones de personas necesitan asistencia humanitaria urgentemente. Unos 14 millones de personas han sido desplazadas. Con estas palabras, Volker Turk, alto comisionado para derechos humanos de la ONU, se refirió a la situación en Ucrania. Entre tanto, el líder ruso Vladimir Putin insiste en caracterizar como autodefensa la invasión que lanzó hace un año en Ucrania. Tienen un objetivo, disolver la antigua Unión Soviética y su parte fundamental, la Federación Rusa. Es así que tanto Turk como Guterres han hecho un llamado a las naciones a revitalizar la Declaración Universal de los Derechos Humanos. Este es un momento para estar en el lado correcto de la historia, un momento para defender los derechos humanos de todos, en todas partes. Debemos revitalizar la Declaración Universal y asegurar su plena implementación para enfrentar los nuevos desafíos de hoy y de mañana. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Naciones Unidas para Telearuba. En medio de las tensiones diplomáticas entre Estados Unidos y China, la Casa Blanca estableció el lunes un plazo de un mes para que todas las agencias federales eliminen la aplicación china de TikTok de los dispositivos gubernamentales. En declaraciones recogidas por la agencia Associated Press, el director federal de Seguridad de Información dijo que la medida se debe al compromiso actual del gobierno para asegurar la infraestructura digital y proteger la seguridad y privacidad del pueblo estadounidense. Por su parte, un portavoz de TikTok argumentó que esta prohibición se aprobó sin deliberación alguna y que estas restricciones son poco más que politiquerías. Los republicanos son partidarios de prohibir TikTok en todo el país. De hecho, está previsto que avance el martes una iniciativa en la Cámara de Representantes que daría poder al presidente para prohibir la aplicación. Ya el expresidente Donald Trump intentó prohibir TikTok, algo que finalmente fue bloqueado en los tribunales. La empresa china ByteDance es la propietaria de TikTok, que es una de las aplicaciones más populares no solamente en Estados Unidos, sino alrededor del mundo. Y recientemente la Unión Europea también prohibió la aplicación de TikTok en todos los dispositivos gubernamentales. Desde Washington informó Julia Riera de La Voz de América para Telearuba. Y televidente esaki tambe ta tur pa Telenoticia pa awe nochi. Danki pa e sintonia, pasa un felis anochi y te despues.